Адамата Адамата хавана мен Алла кул ой Білмес деп айта алмаймын ешкім мұның Мал емес адам зат қып жаратқан соң адамға ұқсап жүрсе қайтеді адам ой Ілгергі заман ері елім деді Отаным бала шағам жерім деді Іздегені жақсы сөз Жақсы әңгіме ешқандай азғындыққа берілмеді Ел билеп 15-інде бастай білді Жүрек таза иманы тастай болды Қазіргі кей жігіттің Ақыл ғой арақтама қатын қыздан аспай қойды Қонақ күтсе сусыны пива болды Онан соң жалға сарақ бино болды Мейман күтер жақсы жері Монша сауна жалан бұт атыш шабыс кино көрді Сұрқия су айт мәнсіз тұрысы да Азғындықтан аспады жұмысы да Қызы мен жасты қызды Алдау зорлау бұла еркек болғаның құрысында Кісімсіп дүние бітсе шүрең дейді Зорласам да дүние беріп жүрем дейді Хайуанның да жәбірлесек Обалы бар ал адамның көз жасы жібермейді Хайуанның да жәбірлесек Обалы бар ал адамның көз жасы жібермейді Жігіттер есің болса арақтан қаш Кезігер арақ ішіп мазақтан қаш Бар жамандық атасы арақ деген Арақ баз боп көретін Азаптан қаш, азаптан қаш